أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة، والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها، على جميع نعمائه كلها، حمدا كثيرا طيبا كما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الأول فليس قبله شيء، الآخر فليس بعده شيء، الظاهر فليس فوقه شيء، الباطن فليس دونه شيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، أرحب بكم أحر الترحيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hitukbal taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagsarang-sukul iban pamudji kaniya ha manga ni'mat niya kātu'niyu, amu in kiyapagkasanyangan sin tiyap-tiyap hangkatau dayn kātu'niyu. Ha mahapun ini, manga kiyaulungan sin Allah, in pangadjian sin kitaniyu, sipat dayn ha manga sataas-taas sipat pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sipat sin manga kanabi-nabihan. Sipat sin manga bariman tantu tuud makasud pa lawm sin surga'. Sipat sin manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in hahanugharaan niya ni'mat, way na hugnaan niya. Dayn di na mayan ha dunya, labi luba na tuud adlaw akhirat. Unu in sipat ini, manga kiyaulungan sin Allah? Amuna in sipat pagsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ini dayn ha manga piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu manga bariman. Dayn ha sabab yadtu, muna-muna, ingatun sin kitaniyu, manga kiyaulungan sin Allah, in pag-iyanun hakikat atawa kamattanan sin pag-iyanun pagsarang-sukul ini pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, حقيقة شكر الله عز وجل في العبودية تكون في أثر نعمة الله على لسان عبده ثناء واعترافا. In amu in kamattanan sin pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ini amu in tumampal siya. Pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in tumampal siya in bakkas niya, dayn duun ha dila' sin ipun, amu in mamudji siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' ingatun niya in katan ni'mat yaun dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dumabtik siya sin dila' niya, "Alhamdulillah." Bang awn dumatung kaniya ni'mat dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وعلى جوارحه انقيادا وطاعة. Laung hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikaruwa niya tiranan ha ginhawa-baran. Amuna laung ta in pakayun mu, in ginhawa-baran mu ini, magad sin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' magtaat kaniya, huminang sin daakan niya, lumayu' sin piyanglangan niya. وعلى قلبه, laung hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, kitab niya Madarijus Salikin, atas lima parakala', manga kiyaulungan sin Allah. In pagsarang-sukul ha tiranan sin pangatayan. Muna-muna, خضوع الشاكر للمشكور له. Amu in magpatikupu in pangatayan sin ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In pangatayan niya ini, pataallukun niya pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini karuwa niya, وحبه له. Sarta' hipuun niya sin kasi-lasa in pangatayan niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', manga kiyaulungan sin Allah? Mayta' kaw di' lumasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in maghanughara kaymu ni'mat? Parahan di' kaw makananam hapdi', di' kaw uwahun, di' kaw mabinsana' sabab sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' kaw di' lumasa kaniya? Dayn ha sabab yadtu ini karuwa, hipuun mu in pangatayan mu ini sin kasi-lasa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hikatu niya, واعترافه بنعمته. Amu in taimbukuhun mu ha lawm pangatayan mu in katan ni'mat magdatung ha kabuhi' mu, in yan katan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa awn manusiya' naghinang kaymu marayaw, in puunan niya dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala ra. Sabab Allah subhanahu wa ta'ala in nag-amula hiyadtu. In nagbaya', nagpaawn sin ipun maghinang kaymu karayawan. Dayn ha sabab yadtu in katan amu in ni'mat, taimbukun mu lawm pangatayan mu in yan katan, dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala. Hikaupat niya, وثناؤه عليه بها. Sarta' in pangatayan mu ini, in ini laung ta, namudji pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namumudji in pangatayan mu pa Allah subhanahu wa ta'ala, pa kabasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kahinapusan niya, hikalima, وألا يستعملها فيما يكره. Sarta' di' mu usalun in ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala ha pagmaksiyatan kaniya. Atawa parakala' kabungsihan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na yan in hakikat sin amu in kamattanan. Atawa biyadiin kita makapagsarang-sukul pa Allah ta'ala, laung hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ha kitab niya Madarijus Salikin, atas tu tiranan. Tiranan sin dila', tiranan sin ginhawa-baran, pakayun mu mag-ibadat, pakayun mu tuminggal sin hiyaram, iban sin pangatayan amu in nasabbut taniyu yadtu lima parakala'. Manga kiyaulungan sin Allah, in pagsarang-sukul ini, dayn ha manga sataas-taas na sipat pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Karna' in ini sipat sin manga kanabi-nabihan. Biya' sin Abul Anbiya, Nabi Allah Ibrahim alayhi salam, ama' sin manga kanabi-nabihan, unu in sipat kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala, شاكرا لأنعمه. In kaawnan niya magsasarang-sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala manga kani'mat-ni'matan. Allahu Akbar. Nabi Allah Nuh alayhi salam, abuna thani. Amu in ama' taniyu hikaruwa. Puas sin apu' taniyu Adam alayhi salam, ama' taniyu hikaruwa, Nabi Allah Nuh alayhi salam. Unu in biyayta' kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala sipat kaniya, إنه كان عبدا شكورا. In kaawnan niya bunnal tuud, ipun magsasarang-sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sampurna' magsarang-sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Allah Dawud iban sin anak niya Nabi Allah Sulaiman alayhimassalam. In kaawnan nila damikkiyan, magsasarang-sukul da pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biyayta' katu' sin Allah subhanahu wa ta'ala, ولقد آتينا داود وسليمان علما وقالا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Bunnal tuud, iyanugharaan namu' hi Dawud iban sin anak niya Nabi Allah Sulaiman alayhimassalam ilmu'. Iyanugharan sila ilmu', manga kiyaulungan sin Allah. Ilmu' kahatihan nila, kaingatan nila in kabtangan sin manga kahayup-hayupan. Pagmilik, pagkawasa dayn di ha dunya, in jin, iban sin manusiya', kiyapagmilikan nila. In hangin, kapagmilikan nila. Unu in kaawnan nila, in himumungan nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Pagsarang-sukul, iban pamudji pa Allah subhanahu wa ta'ala, الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Amu in piyalabi kita dayn ha kamatauran sin ipun niya manga bariman. Sipat sin manga kanabi-nabihan, manga kiyaulungan sin Allah. Labi luba na tuud sipat sin Nabi taniyu, junjungan taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan sa in kaawnan niya, katan sin kakahinang niya pagsarang-sukul pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sampay hambuuk dum bang siya magtahajjud. Subhanallah. Kiyabayta', حتى تفطر قدماه. Sahingga mabuka' na in amu in حتى تتفطرت قدماه الشريفتان. Sahingga mabuka' in amu in siki sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Piyangasubuhan siya hi Aisha radiyallahu anha, لم تصنع يا رسول الله؟ Mayta' amu yan paghinangun ya Rasulullah, malayngkan iyampun na in pardusa mu nakauna iban sin nakahuli? Unu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا؟ Di' ka aku ya Aisha mabaya' mahinang ipun sampurna' nagsasarang-sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah, manga kiyaulungan sin Allah. Sipat ini sataas-taas, sipat sin kanabi-nabihan, iban sipat sin manga kalasahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kiyabayta' manga kiyaulungan sin Allah, biyayta', piyagwasiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Muadh. Laung niya, "والله يا معاذ إني لأحبك." Ibut pa Allah, ya Muadh, tantu tuud bunnal in aku ini, tantu malasa kaymu. فلا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Piyagwasiyat niya, dayn ha sabab yadtu ayaw mu tuud tinggali sakahaba' kahinapusan sin sambahayang amu in manginduwaa kaw, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ya Allah, tabangi aku, paluhaya kāku' in pakaradjaan sin pagtumtum kaymu, iban pagsarang-sukul kaymu, iban sin pagmarayaw ha pag-ibadat kaymu. Wasiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan siyu, ha kalasahan niya. Allahu Akbar. Sampay in Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga duwaa niya, manga kiyaulungan sin Allah, اللهم اجعلني شكارا لك، ذكارا لك. Allahu Akbar. Ya Allah, papanjari aku magsasarang-sukul kaymu ha katan waktu, sarta' manumtum kaymu ha katan waktu. Panginduwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan sa laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, kitab niya Madarijus Salikin, Madarijus Salikin, منزلة الشكر من أعلى المنازل. In darajat sin sipat pagsarang-sukul ini, dayn ha manga sataas-taas darajat dayn ha manga sataas-taas darajat sipat pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sa in kaunu hi Iblis. Hi Iblis, kuntara sin kitaniyu manga bariman, ha waktu kiyaingatan niya ini, unu in maksud niya tuud? Unu in amu in maksud niya tuud biyayta' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Kita' mu manga kiyaulungan sin Allah. Laung sin Iblis, tantu tuud dumatung aku, manasat kanila, humapa' kanila bang sila mag-ibadat na, dayn ha manga unahan nila, ha ulihan nila, dayn ha tuu nila, dayn ha lawa nila, ولا تجد أكثرهم شاكرين. In maksud Iblis, di' mu sila kabaakan. Biyayta' niya pa Allah Ta'ala, in kamatauran kanila, nagsasarang-sukul kaymu, ya Allah. Sabab kiyaingatan Iblis, in ini sipat, dayn ha manga sataas-taas sipat pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu manga kiyaulungan sin Allah, in sipat ini pangadjiun sin kitaniyu marayaw. Sarta' hipag-amal sin kitaniyu, kabuhi' sin kitaniyu. Ha supaya magparuntungan kitaniyu, di' kitaniyu daugun sin saytan. Yadtu taniyu na nabichara in hakikat, biyadiin kita magsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas tu parakala', in yadtu amalan taniyu manga kiyaulungan sin Allah. Karna' in ini sipat sin manga bariman, nangangaku biya' katu'taniyu, amu in tantu tuud makasud pa lawm sin surga'. Biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lawm Qur'an, in manga bariman, dayn di ha dunya magsasarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampay madtu ha hadarat sin Allah Ta'ala in kaawnan nila. Ha waktu amu in magtaytay na siratal mustaqim. Hisiyu-siyu in di' makalabay, makataytay, mahulug na siya pa lawm api narka' jahannam. Na in manga bariman, awn na dayn kanila, biya' sapat, hangka kudjap mata, yadtu na nakataytay na. Pagpuas yadtu, surga' na manga kiyaulungan sin Allah. Awn dayn kanila biya' biskay kilat. Depende ha iman nila, kusug sin pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn dayn kanila biya' kusug, amu in dagan kura'. Kaibanan dayn kanila biya' hangin in biskay. Subhanallah. Na in manga munafiq, di' na laung makataytay. Sabab in kaawnan sin sirat kanila, sin taytayan, أدق من الشعر. Manipis pa dayn sin buhuk ini. وأحد من السيف. Sarta' mahait pa dayn sin puddang, ta'bir yadtu, sin di' na tuud makataytay in manga munafiq. Mahulug na manga kiyaulungan sin Allah, in manga kuffar. Na dayn di ini unu in hipamung sin manga bariman. Insya Allah subhanahu wa ta'ala makalamud kitaniyu dayn kanila yadtu. الحمد لله الذي نجانا من القوم، من الظالمين. Hipamung nila manga kiyaulungan sin Allah. Alhamdulillah. Pamudji pa Allah subhanahu wa ta'ala. نجانا من القوم الظالمين. Amu in liyappas kitaniyu sin Allah subhanahu wa ta'ala dayn ha manga manusiya' kawman anyaya. In kaawnan nila. Magsasarang-sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dayn duun mayan manga kiyaulungan sin Allah. Kakitaan nila na in surga' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna in surun nila yaun. Liyanuan na in pangatayan nila dayn ha ihid, jangki, iggil. Sumud da kuman sila pa lawm sin surga', kikita'-kita' nila na. Unu in hipamung nila? Magsarang-sukul na isab pa Allah Ta'ala. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Pamudji iban pagsarang-sukul pa Allah Ta'ala. Amu in nanghidayat katu' pa hinang ha supaya madawhat taniyu in surga' ini. لولا أن, bang sadja wala' kitaniyu hidayatan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di' taniyu madawhat in manga ini. Subhanallah, manga ummat Islam. Pagsarang-sukul, sipat sin manga bariman tantu makasud pa lawm sin surga'. Bang sila ha lawm na sin surga', yadtu na kiyananaman nila na in manga kani'mat-ni'matan iban sin manga ginisan babarapa kakaun, kasusuban, kasusuwakan sin ginhawa-baran, hipamung nila na isab, الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Allahu Akbar. Hipamung nila na isab alhamdu, pagsarang-sukul kaymu ya Allah, iban pamudji. Amu in biyunnal mu kāmu' in janji' mu. Sarta' piyapagdulbaya' mu kami, pakain-pakain kami. Maghali-hali, madtu. Dayn di ha lawm sin surga', piyapagdulbaya' mu kami. Allahu Akbar. فنعم أجر العاملين. Sarayaw-rayaw na tungbas pahala' manga sila nagmatuyu' mag-ibadat pa Allah Ta'ala, manga sila nagsasarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn duun mayan manga kiyaulungan sin Allah, in manga bariman, yaun na sila kakkal na. Allahu Akbar. Iban sin manga astana' nila malaggu'. Iban sin manga hurun in nila nagkakasaddapan in manga bariman. Hipamung nila na isab. Pagsarang-sukul da pa Allahu Ta'ala. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Pamudji iban pagsarang-sukul pa Allahu Ta'ala, amu in inig dayn kāmu', in amu in karukkaan, kasusahan. Bunnal tuud in Tuhan namu' Rabbul Alamin, لغفور شكور. Tantu sangat bayng ampunun, sangat bayng sukurun. لغفور شكور. Allahu Akbar. Hangkan sa in sipat ini manga kiyaulungan sin Allah, sipat sin manga bariman tantu tuud makasud pa lawm sin surga'. Allahu Akbar. Bang kitaniyu mabaya' da sin surga', na sarang taniyu pag-amalan in sipat ini pagsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kitaniyu manga kiyaulungan sin Allah. In Allahu Ta'ala, إن ربنا لغفور شكور. Sa ash-shakur, sangat magsarang-sukul in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in maksud niya, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun na lumabi, bang magtungbas da, dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungbasan kitaniyu sin surga'. Tungbasan kitaniyu sin kasannyangan salama-lama, malayngkan di' tumup pa kakahinang sin kitaniyu. Sabab in kakahinang sin kitaniyu tantu tuud tiyu'-tiyu', di' makainihan. Sarta' di' pa makainihan pa amu in kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyu'-tiyu' tuud manga kiyaulungan sin Allah, in ibadat taniyu, puspusun taniyu na. In amu in ibadat taniyu, in yan kulang pa manga kiyaulungan sin Allah. Hangkan sa in kitaniyu, makasud kitaniyu pa lawm sin surga', bukun kakahinang taniyu. Sumagawa' sabab sin rahmat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kiyaulungan sin Allah, laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, سمى الله نفسه شاكرا وشكورا. Ngiyanan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ginhawa-baran niya shakiran, in siya amu in magsasarang-sukul. وشكورا, iban sampurna' magsarang-sukul. In maksud niya amu in manumba sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun makalabi dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, وسمى الشاكرين بهذين الاسمين. Ampa ngiyanan niya in manga sila magsasarang-sukul, kiyawa' dayn ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ini, فأعطاهم من وصفه. Ya, dihilan sila sin Allahu Ta'ala tingian dayn ha sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وسماهم باسمه. Iban ngiyanan sila dayn ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ini laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, فحسبك بهذا محبة للشاكرين وفضلا. In ini mamarahi na kasi-lasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban kalabbihan niya. Kalabbihan niya iyanugara pa manga sila nagsasarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in iyanugaraan kaw tingian dayn ha sipat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, manga kiyaulungan sin Allah. In Allah Subhanahu wa Ta'ala Shakur. Dayn ha manga pagsarang-sukul, hati niya panungbasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungbasan niya in hinang tiyu'-tiyu' sin labi in taud. Nakalandu', di' magtup. Biya' na sin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk usug, miyamanaw ha dan. Manjari dayn duun mayan, وجد غصن شوك على الطريق. Nakakita' in hambuuk usug ini, hambuuk tunuk, batang kahuy, amu in makabinsana' pa manga bangsa muslimin maglalabay. Unu in hinang sin usug ini, فأخره. Inig niya in amu in batang kahuy yaun, tunuk yaun ha dan. Inig niya, unu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فشكر الله له. Nagsarang-sukul in Allah Ta'ala kaniya, hati niya tiyungbasan siya sin Allah Ta'ala, فغفر له. Iyampun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kita' niyu manga kiyaulungan sin Allah. Hinang tiyu'-tiyu'. Sumagawa' nahinang sabab iyampun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Allah Ta'ala Ash-Shakur, sangat magsarang-sukul. Hati niya, sangat in Allah Ta'ala mangdihil tungbas. Wayruun makaliyu, wayruun sama sibu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun sakutu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kiyaulungan sin Allah, in manga kani'mat-ni'matan ini, amu in piyagkakasannyangan sin kitaniyu, in ini tumtumun taniyu, pangasubuhan ini kātu'niyu ha adlaw kiyamat. Pangasubuhan katu' adlaw kiyamat, bang taniyu tiyunay ra in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala manga ni'mat, amu in magkadawhat taniyu, pag-usalun taniyu adlaw-adlaw. Magsarang-sukul da kitaniyu dila, magiyan da kitaniyu alhamdulillah, mamudji da kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In amu in pangatayan taniyu, hihipu' taniyu ra sin kasi-lasa pa Allahu Ta'ala. Nagpatikupu' da in amu in pangatayan taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, in ginhawa-baran taniyu, nag-iibadat da pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang di' manga kiyaulungan sin Allah, in ini adakala mahinang amu in kabinsanaan sin kitaniyu. Upama niya manga kiyaulungan sin Allah, iyanugharaan kitaniyu alta' mataud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In alta' ini, sarang ini pagsarang-sukulan. Hatiranan amuin magnapaka kita fi sabilillah. Magnapaka kita pa manga hinang karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikasung sin pagkasi-lasa, sin magkampung. Hitunay in pagzakat, ha alta' miyabut in nisab niya. In alta' yaun pakayun mu, kaha manga kakahinang pag-agama, ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' na sin mag-sponsor kaw manga anak yatim, magtabarru' kaw kanila, magbaranja' kaw pa manga anak yatim, kailu wayruun na ama' nila manglawag kabuhianan kanila, manga balu, wayruun na bana nila, manglawag kabuhianan kanila, magtabarru' kaw, magsadakka kaw kanila, subhanallah. Hinang karayawan. Hinang karayawan, manga kiyaulungan sin Allah. Iban sin ginisan babarapa kakahinang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usalun mu in alta' mu yaun, pagginhawa-baran mu. Sabab in ginhawa-baran mu awn kapatut. Pakay-pakayan mu in amuin ginhawa-baran mu ini. Pamakay marayaw, panghamut-hamut, in ginhawa-baran mu ayaw mu pasari. In anak asawa mu, magnapaka kaw kanila. Biya' ha yan in hinangun mu. Pagsarang-sukul yadtu, ha tungud sin amuin alta'. Ayaw mu usala, ha amuin pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang mu piyakay pa pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in pagiyanun hi Hasanul Basri rahimahullah, إن هذا المال أتاك حلالا. Bunnal tuud in alta' yan, dimatung kaymu, iyanugara kaymu sin Allah Ta'ala halal. فلا يكونن عليك وبالا. Ayaw tuud yan mahinang kabinsanaan mu in alta' yan. واعلم أن يوم القيامة ذو حسرات. Ingata, bunnal tuud in adlaw kiyamat, hipu' sin pagsusun. Hipu' sin pagsusun. Pagkarukkaan dayn didtu hadtu. وأكبر الناس حسرة يوم القيامة, in salaggu'-laggu' na pagsusun sin manusiya' adlaw kiyamat, amuna in manusiya' رجل رأى ماله في ميزان غيره. Amu in hambuuk usug, kita' niya in alta' niya yadtu ha timbangan karayawan sin kaibanan manusiya'. La ilaha illallah. Sabab iyanugaran siya alta', wala' niya piyagsarang-sukul. Wala' siya nagnapaka fi sabilillah. Pagkita' niya adlaw kiyamat, in amu in alta' niya yadtu ha timbangan karayawan sin kaibanan, bukun kaniya. سعد به وارثه. Nagkasannyangan, laung hi Hasanul Basri, nagkasannyangan in manga usba waris. Nakadawhat, nakakawa' sin pusaka' sin alta' niya. وشقي به جامعه. Adapun in amuin nag-usaha, nagpun, timan sin haggut pasu', sin laul, sin karu', ha paglawagan alta' yaun, nabinsana', najuljana'. Sabab wala' niya piyagsarang-sukul in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun niya iyusala hikasuuk niya, hikapag-ibadat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيا لها حسرة. Way na biya' laggu' kasusahan, karukkaan, pagsusun. حسرة لا تقال. حسرة لا تزال. Pagsusun, wayruun na tubtuban niya. Pagsusun, di' ikasipat. La ilaha illallah. Dayn ha sabab yadtu, manga kiyaulungan sin Allah, katan ni'mat magdatung kātu'niyu. Dayn na mayan ha manga alta' in iyan sarang pakayun taniyu kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang di', manga kiyaulungan sin Allah, amu in pagiyanun sin sha'ir, أنالك رزقه لتقوم فيه بطاعته وتشكر بعد حقه. Nakadawhat kaw rijiki' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan na supaya hikakusug sin pag-ibadat mu, pagtaat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikatunay mu in pagzakat, in manga piyawajib kaymu sin Allah Ta'ala, iban sin amu in manga kasunnat-sunnatan kapatut sin Allah Ta'ala dayn duun ha yan, hikatunay mu, hikakusug sin pag-ibadat mu. فلم تشكر رزقه، فلم تشكر لنعمته. Sumagawa' in hinang sin manusiya', wayruun laung nagsarang-sukul pa ni'mat sin Allahu Ta'ala, ولكن قويت على معاصيه برزقه. Sumagawa' unu in hinang sin manusiya' ini, gam mayan iyusal niya in ni'mat ini sin Allahu Ta'ala rijiki', piyagpakusug niya sin panulang niya, pagmaksiyat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in pagiyanun hi Hasanul Basri kaina yadtu, gam mayan in alta' ini, ni'mat, kiyabinsana' ha manusiya'. Way naig in barakat, manga kiyaulungan sin Allah. Na biya' ha yan, in amu in hinangun sin bar-iman, amu in tattap siya magsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katan amu in kaawnan mu ha kabuhi' mu, in kusug mu ini, in pangatud mu, pangdungug mu, kabtangan mu, makagaus kaw magbichara. Ini ni'mat dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakaya kabayaan sin Allah Ta'ala. Paglapal kaw, "Alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar." Ayaw mu usala pagkabtangan sin kabtangan dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, manga kiyaulungan sin Allah. In amu in manga siki mu ini, ni'mat salaggu'-laggu' yan. Ayaw mu usala, hitikang, palugal, pagmaksiyatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' usalun mu siya, palugal amu in masjid. Hikapag-ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang di', manga kiyaulungan sin Allah, tumtumun taniyu. In amu in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ini, pangasubuhan katu' adlaw kiyamat. Pangasubuhan katu' adlaw kiyamat. Parman sin Allah Ta'ala, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ha adlaw kiyamat tantu tuud, pangasubuhan sila sin manga kani'mat-ni'matan nagkadawhat nila dayn di ha dunya. Allahu Akbar. In ayat ini, manga kiyaulungan sin Allah, awn kissa niya. Rasul sallallahu alayhi wasallam buk waktu nagpapanaw-panaw, manga kiyaulungan sin Allah. Gimuwa' siya sin bay niya. Manjari piyagbak niya hi Abu Bakar kan Umar radiyallahu anhuma. Laung niya, biyayta' niya, فقال لهما: ما أخرجكما هذه الساعة؟ Unu laung niya in sabab mayta' kamu yan gimuwa' dayn ha pamaybay niyu ha manga waktu ini? Hambuuk biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ما أجلسكما هاهنا؟ Kita' niya mayan naglilingkud hi Abu Bakar iban kan Umar. Unu in sabab mayta' kamu naglilingkud-lingkud dayn di ha lugal ini? Unu in biyayta' sin Rasul, unu in biyayta' hinda Abu Bakar kan Umar radiyallahu anhuma? والله يا رسول الله، أخرجنا، إنما أخرجنا الجوع. Bunnal tuud in sabab mayta' kami ini nakaguwa' dayn ha pamaybay namu', sabab sin amu in hapdi'. Allahu Akbar. Biyaytaan sila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, والذي نفسي بيده. Ibut pa amu in nagpapanjari sin ginhawa-baran ku ha lima niya, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, لقد أخرجني الذي أخرجكما. Bunnal tuud in sabab mayta' aku gimuwa' dayn ha bay ku, amura in sabab mayta' kamu yan nakaguwa' dayn ha bay niyu. Amuna in hapdi', manga kiyaulungan sin Allah. In nagpaguwa' kāku' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amura isab in sabab mayta' kamu nakaguwa' yan. Amuna in hapdi'. Allahu Akbar. Kaw-unu niyu kunu' in kahalan nila, manga kiyaulungan sin Allah. Hangkan sin kitaniyu, manga kiyaulungan sin Allah, ayaw kitaniyu magkalupa sumalawat, iban amu in manginduwaa, اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Sumalawat pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab paranan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nakananam hapdi', kasigpitan, ha sabab taniyu, sabab pagpasampayan sin agama, bang niya tuurun, mahinang dayahan, mahinang barkanan, hanugarahun kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hirihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' wala' pini' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab in kabugaan niya, adakala masasaw siya dayn ha amu in magpasampay sin agama. Hikaruwa niya, manga kiyaulungan sin Allah, ayaw kitaniyu manggura-gura pa manga kasahabatan. Sumagawa' lasahun taniyu sila. Sabab kita' niyu, nakananam sila kasigpitan. Ha sabab sin amuin, ha supaya sumaplag in agama Islam. Na dayn di ha ini manga kiyaulungan sin Allah. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kanda Abu Bakar iban kan Umar radiyallahu anhuma, "Panaw kamu agad mari kāku'." Miyanaw mayan sila, kita' sila sin asawa hi Abu Talha. Kita' sila sin asawa hi Abu Talha. Na, dayn di ha ini iyasubu na sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in asawa hi Abu Talha al-Ansari. Laung niya, "أين أبو طلحة؟" Hawnu laung niya Abu Talha? Laung sin asawa, "ذهب يستعذب لنا الماء." Yadtu laung niya miyanaw, nagkawa' laung niya tubig inumun namu'. Wayruun limugay manga kiyaulungan sin Allah, dimatung na hi Abu Talha. Kita' niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam iban hi Abu Bakar kan Umar radiyallahu anhuma. Unu in agi hi Abu Talha, kiyugan tuud siya. Kiyugan tuud siya. Sampay piyamung niya, "والله ما أحد أكرم أضيافا مني هذا اليوم." Wayruun na lumabi hangkatau dayn kāku', amu in samulya-mulya bisita niya ha adlaw ini. Yari kāku' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Abu Bakar iban hi Umar radiyallahu anhuma. Kiyugan tuud siya. Diyahan niya ginisan babarapa hulma rutab. Hulma amu in masarap yaun, fresh pa, basa-basaan pa manga kiyaulungan sin Allah. Tamar. Sarta', sabi Abu Talha radiyallahu anhu, awn kuwan niya, kabbun niya biyan, malaggu'. Yulmat niya tuud, sampay magsumbay' siya kambing. Biyaytaan pa siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "إياك والحلوب." Ayaw kaw magsumbay' kambing amu in nagparuru' pa biya' yan, awn gatas pa. Siyumbayan na hi Abu Talha sin kambing wayruun gatas, amu in wayruun nagparuru' biya' yan. Liyutu' niya biya' yan, liyutu' niya in kambing yaun, piyakaun pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban kan Abu Bakar kan Umar, panghulmat niya. Na dayn di ha ini manga kiyaulungan sin Allah. Pag'ubus nila kimaun, kiyansuban mayan, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "والله، هذا والله من النعيم." In ini laung niya katan ini, dayn ha ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibut pa Allah, ni'mat ini sin Allah subhanahu wa ta'ala. الذي تسألون عنه يوم القيامة. Amu in pangasubuhan kamu ha adlaw kiyamat, ha ni'mat ini. Biyayta' niya kan Abu Bakar iban kan Umar radiyallahu anhuma. Allahu Akbar. Sampay biyayta' niya, "خرجتم جائعين." Gimuwa' kamu dayn ha bāy niyu, iyahapdi' kamu. ثم لم ترجعوا حتى شبعتم من الطعام. Mahuli, magbalik kamu pa bāy niyu, in kaawnan niyu, ya, kiyakansuban na kamu dayn ha pagkaun. Allahu Akbar. Pangasubuhan yadtu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, manga ummat Islam. Kita' taniyu na in kahalan nila. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung hi Aisha radiyallahu anha, ha lawm sin 3 bulan, di' pagkakitaan in bāy sin Rasul sallallahu alayhi wasallam awn mag-asu, hati niya, wayruun pagkaun paglutuun. Wayruun. Kamiskin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' misan pa biya' yadtu, maingat, timunay sin sampurna' pagsarang-sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Manga kasahabatan, in kasigpitan nila manga kiyaulungan sin Allah. Makaguwa' sila dayn ha bāy nila sabab sin hapdi'. Biya' diin, sumagawa' misan pa biya' yadtu, asubuhun da laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in manga ni'mat. Biya' diin na ba in kitaniyu ini manga kiyaulungan sin Allah. In kitaniyu, amu in نحن المنغمسون في النعيم. Amu in kitaniyu, yari kātu'niyu in manga kani'mat-ni'matan, ginisan babarapa, فأي سؤال سنسأله. Unu na baha' ini pangasubu kātu' sin Allah subhanahu wa ta'ala. In taud sin ni'mat yari kātu'niyu. La ilaha illallah. Sasakatan, alhamdulillah awn. Tumtuma in yan, sarang mu itu na in pagsarang-sukul. Ayaw mahinang biya' sin kaibanan ta biya' da kuman, awn sasakatan, sumagawa' ma-late pa magsambahayang. Biya' makaajaib manga kiyaulungan sin Allah. In sarang-sarang yadtu early pa siya magsambahayang. Yadtu na ha lawm masjid, sabab sin iban sasakatan niya maamu. Ha waktu dum yaun in bilik, subhanallah, kutsun maamu. Iban aircon pa. In adapun yadtu, amu in makabati' siya pajar. Hawnu na in pagsarang-sukul mu, in dayaw sin pagtutuhan mu? Manjari ha waktu pajar di' makabati'. La ilaha illallah. Manga kiyaulungan sin Allah, tumtumun taniyu in katan ni'mat yan pangasubuhan kātu'niyu. Pangasubuhan, bang kitaniyu, di' taniyu pakayun yan ha pag-ibadatan kabayaan sin Allah Ta'ala, tantu tuud, hikabinsana' kātu'niyu, manga kiyaulungan sin Allah. Hikabinsana' kātu'niyu. Na mura-murahan, manga kiyaulungan sin Allah, amu in piyapagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu in amu in pangadjian ha adlaw ini, amu in maingat kitaniyu magsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in ni'mat sin Allah Ta'ala, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. In taud sin ni'mat sin Allah Ta'ala, dayn di kātu'niyu, di' siya maitung. Di' siya maitung, manga ummat Islam. Hambuuk waktu kahinapusan niya, Nabi Allah Daud alayhi salam, laung niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يَا رَبِّ أَرِنِي أَخْفَى نِعَمِكَ عَلَيَّ." Pakitaan kāku' in sagaan-gaan na ni'mat mu kāku'. Laung kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يَا دَاوُدُ تَنَفَّسْ." Magnapas kaw, ya Daud. Nimapas in Nabi Allah Daud alayhi salam, dayn di in bayta' sin Allah Ta'ala, "مَنْ يُحْصِي هَذِهِ النِّعْمَةِ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ." Hisiyu in amu in makabista sin ni'mat pagnapas sadja yan? Allahu Akbar. Manga kiyaulungan sin Allah, mura-murahan amu in pangadjian taniyu piyapagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban piyapagmumpaat kātu'niyu katan, amu in maingat kitaniyu magsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi-luba' na tuud hitunay taniyu in sambahayang lima waktu. Sabab laung Ibnu Uyainah rahimahullah, "مَنْ صَلَّى الصَّلَوَاتِ الْخَمْسَ فَقَدْ شَكَرَ اللَّهَ تَعَالَى." Hisiyu-siyu in timunay sin sambahayang lima waktu pardu yan, bunnal tuud, kakapagsarang-sukul na siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambahayang lima waktu, pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. "وَمَنْ دَعَا لِلْوَالِدَيْنِ فِي أَدْبَارِ الصَّلَوَاتِ فَقَدْ شَكَرَ لَهُمَا." Hisiyu-siyu isab in nangayu' duwaa pa amu in maas niya, ha sakahaba' amu in ha duwaa niya sadja niya pagkakuanan, kalitaan biya' yan, magsujud siya pa Allah Ta'ala, mangayu' siya duwaa dayn di, "اللَّهُمَّ اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ، رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، رَبِّ اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ." Bunnal tuud nakapagsarang-sukul na siya. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kaw maitung, itungun sin Allah Ta'ala nagsarang-sukul kaniya, bang kaw di' maingat magsarang-sukul pa manusiya'. Puas in Rasul sallallahu alayhi wasallam in mapatut pagsarang-sukulan taniyu, maas taniyu manga ummat Islam, amu in nagtarbiya kātu' dayn ha kabata'-bata' taniyu sampay amu in yari diyara taniyu, amu in malaas na kitaniyu, mura-murahan piyapagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kiyapangadjian taniyu mahuli, amu in mangayu' kitaniyu duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan amu in hati niya tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amal ibadat taniyu. اللَّهُمَّ تَقَبَّلْ مِنَّا صَالِحَ الْأَعْمَالِ. رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَأَدْخِلْنَا الْجَنَّةَ مَعَ الْأَبْرَارِ يَا عَزِيزُ يَا غَفَّارُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. اللَّهُمَّ أَصْلِحْ لَنَا دِينَنَا الَّذِي هُوَ عِصْمَةُ أَمْرِنَا، وَأَصْلِحْ لَنَا دُنْيَانَا الَّتِي فِيهَا مَعَاشُنَا، وَأَصْلِحْ لَنَا آخِرَتَنَا الَّتِي إِلَيْهَا مَعَادُنَا، وَاجْعَلِ الْحَيَاةَ زِيَادَةً لَنَا فِي كُلِّ خَيْرٍ، وَالْمَوْتَ رَاحَةً لَنَا مِنْ كُلِّ شَرٍّ. اللَّهُمَّ تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. وَصَلَّى اللَّهُ وَسَلَّمَ وَبَارَكَ عَلَى عَبْدِهِ وَرَسُولِهِ نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ، وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.